apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ade bocil rajin bener dah ngebersihin rumah, nyapu, ngepel. Kagak taunya ada maunya. Dia minta duit buat beli mainan. Nah, bagaimana tuh videonya? Nih, langsung aja kita lihat videonya, teman-teman. Mainan, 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 sayang anak, ayo mainan, mainan, dipilih, dipilih, ayo adik-adik, siapa yang mau beli mainan? Wih, ade tukang mainan. Wih, ade balon Spiderman, ada bola, ada mobil-mobilan. Aye mau beli ah. Bang, bang, tungguin ya bang ya. Aye mau beli. Iya dek, cepet ya, ditunggu. Mainan, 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 mainan. Mak, mak, Apa tong? Mak, bagi duit dong mak. Eh dah, dua duit, kagak punya duit. Ya tapi mak, ini mau beli mainan mak. No abangnya udah ya panggil mak. Kan kagak enak kalau kagak jadi. Eh, dasar bocah, abang apa aja selewat depan rumah dipanggilin. Ah, ya udah, emak kasih 10.000 tapi nyapu sama ngepel dulu. Ya, kalau 10.000 mak, 30.000, 15.000 dah. Ya, mama, 25 dan 25. Kagak, 20.000. Mau kagak? Kalau mau ambil, kalau kagak ya udah kagak jadi mak kasih duit. Iya dah, ayo langsung ngepel sama nyapu dah. Nih bocah jadi beli nggak sih ya? Aduh, kelamaan banget nunggunya nih. Ah, pulang aja deh. Aduh, capek bener mak. Nah gitu dong, kerja dulu kalau mau duit mah. Mana mak duitnya? Ya udah nih duitnya nih. Makasih mak. Ayo mau langsung jajanin dah ah. Abangnya udah nungguin, kesian kelamaan. Bang, bang, ayo mau beli lah. Abangnya kemanain? Ya, emak sih nyuruh ayo nyapu ngepel dulu jadi kelamaan. Abangnya udah keburu pergi.